Þannig að gerist ekki sættara vantala en að klára fyrirlinna í bili með KR svona. Ja, þetta rosalega sætt sko. Það svona 5 ára skeið eða svona tími að enda þetta á 5 titlum, kannski ekki alveg sem að átti vona á, en ég átti alveg vona að vera ganga vel í KR og þetta líka frábært að klára þetta með Brynjari sem ég múin að spila með síðan ég var 10 ára gaman. Þannig að þetta var rosalega gaman að 20 ára plus skeið með honum og unni marga titla saman og enda þetta heima þetta frábært. Maður fann það svolítið þegar maður mætti inn dag, þetta átti að vera sigurhátíð og þið voru alveg tilbúin í það, leikmenn sjálfur. Já, kannski svona fastmann aðeins, við þekkjum þetta mjög vel, þetta, hvað sem maður svíð, þetta svona þessa líkt þegar tindin komin í hús, við erum ekkert að spennustið fyrir ekkert of hátt, við erum ekkert of stressa, við erum bara svona góðir á því, við líður bara vel og þannig að þú veist, sást í kvöld einhvern veginn, við vorum bara vel gíraðir sko. Þú ert náttúrulega búin að vinna nokkra titla en þessi sem við erum þeirra klára í dag, hann hlýtur að sitja eftir sem svona dálítið erfið. Já, það var rússi, svona, hvað sem maður, mikið rússibanni og svona, hvað sem maður, ekki sama festan eða stöðulíkinn sem hefur verið svona síðustu árin, sko. Þannig að þetta var sætt samt að ná að klára þetta eftir svona brösótt og alltaf eitthvað meiðsli og einhvern veginn náum aldrei svona einhver rytma. Þannig að frábært að klára svona,